Kunujenn evit da kenderc'hel al lid. Kunujenn plat. Hop là. Emañ al loar heol. Gant an drouized. Amañ. Troc'het ar c'hosmoz-se amañ. Amañ e-kreiz an holl dirak an tan, ar puñs hag ar wezenn sakr ivez. Ez eus ur porzhier o gortoz emañ evidon. Emañ o vont adober hon c'hosmoz-mañ da gentañ ret eo dimp pentin an dachenn. Me a vo krouet ar c'hosmoz gantañ relegoù drouizel. An tan-mañ Dont da vezañ sakr evel un tan-tan e Breizh. An dour-se. Dont da vezañ sakr evel ur feunteun vun e Breizh. Hag ar biler-mañ, se zo ur pezh c'hoad, dont da vezañ sakr evel ur wezenn-derv e Breizh. Ma e vefe plaen, hon kompez a vefe gwelloc'h, kosmoze ken brav. Hen a welomp war an daol sakr du-mañ, eno kenetre an tan, an dour hag ar wezenn. Selaouit-me, setu gant hon c'hud a vez graet ar c'hosmoz-se. Troet 'm eus un hendadoù drouizelezh amañ. Bremañ ezhomm am eus ur porzhier. Kor, deus 'ta mar plij, gant da neuz ha da morzhol-hudek. Te a vo graet an dor gant ar rouedad-mañ e-barzh ul leutenn. Leutern. Hag a zo un tamm sakr. Ha ganti ur c'hoater ha gant ur porzh-se hag a zo sakr evel un dor sakr. Te eo da echuiñ gant ar wezenn pe ur biler-mañ. Kement zo holl hon relegoù àr hon kozh-noz eo. Soñjerezh ditoc'h ez omp eus da sikour evit digoriñ an dorioù dor gervel a ran Degerin a rae an nor gant ar morzhol d'ar spered ha d'an urzh goude-se ur gwall-stadour a rin evidout. Laezh an dorioù-dal zo bet digoret. An dorioù-dal zo bet digoret bremañ. Dor. Sikouret az poa din gant al labour-se. Emaon o vont da veajiñ ar kroazhent etre ar bed-holl gant ar Valkirienned dreist-holl. Mat eo evit an drouiz norzh e-mod-se. Tremenomp dre al lid-drouized e-giz greomp asambles. Dispar eo. Dor. Am eus ur wiski produet e Breizh evidout. Degemer ganit en aberzh-se. Poent eo dont da veajiñ gant an Itronezed hag a zo takarnet evit arzhal an harozed. Goulenn a ran ouzh ar valkirienned da roet din ho sikour. Ni a vo klevet ar frered-meur diouzhtu. Dre douez ar c'hosmoz, dav eo din-me pediñ an itron Brud, merc'hed Thor, hag a zo ur valkirienn. Deus 'ta mar plij Brud, evit sikourez den an hendadoù, ar dragoned hag an tudennoù sklaer bremañ. Brud, mirout a re ar wenodenn ruzelezh evidomp. Brud, mirout a rit ar rannventoù, an dreogfein dreist-holl, degemer ganeoc'h an itron Brud ha tout ar valkirienned an aberzh-mañ. Se Lidañ e vezañ e-pad an devezh hag e-pad an nozvezh, tudennoù sklaer, degemer ganit, ma hini a-aberzh, amañ ez ur whisky eus Bro-Iwerzhon. Tudennoù sklaer, degemer ganit en aberzh-se. An dadoù-kozh, selaouet-me e Kerel-Meur an Drouized, klevet a ran furnez an hendadoù-kozh evit al liderezh drouizel-mañ emañ ar puñs sakr emañ o labourat hiziv. Lidañ e vezañ e-pad an devezh hag e-pad an nozvezh e dadoù-kozh degemer ganeoc'h ma hini a-berzh. Ur whisky evit Korriganed marzhus. Ya, me zo gwelet bremañ. Selaouet-me e Kerel-Meur a Drouizel. Klevet a ran gant speredoù ha korriganed marzhus evit al liderezh drouizel-se. Perak? Ar wezenn sakr hag a oa degouezhet war al leun, pa n'eo ket fall, o labourat emañ hiziv. Lidañ a vezañ e-pad an devezh hag e-pad an nozvezh. Korriganed marzhus degemer ganeoc'h, ma hini a-berzh. Trugarez evit ober goap ouzhimp. Se a zo fentus. Gervel a ran an doueez Norzh, gervel a ran an itron Freya, mirout an ti hag an tan sakr, gervel a ran ar rouanez Valkirienned. Goulenn a ran diganti o sikour ha karantez he koantiz dre sklêrijenn an tan sakr en deus kavet un toullad mennozhioù warnomp toullad mennozhioù warnomp ma zi Enoriñ a ran bremañ an drouized hag er gêr ouzh an oabl bras hag an tan sakr drouized, an aotrou Odin, an aotrou Thor hag ar haroz Valkirienn hag an haroz Viking a vo graet ur sabel evite. Degemer mat deoc'h amañ mar plij, degemer mat an aberzh-se. Tennañ a raen un tamm sklaer, tennañ a raen un tamm se gant ma zi da gentañ. Me a ho soñj. Emaon evit ar mignoned int zo mirotet evidon bezañ mar plij ganit. Gallout a rit da wareziñ mignoned din-me ivez. En em wareziñ anezho. Santout a rit din seniñ ho sioul, ster ho sioul. En em santout a reont dieub ha drol gant ar sklêrijenn an tan sakr. Gervel a ran ar mirouterez ma zi, lidañ a rin eviti. O pediñ emaon evit ar vod koadig hag an tad ar c'halloudel me da soñjal a-zivout an dra-se. Dastumet 'm eus ma relegoù, reiñ a rin an aberzh bras, soñjal am eus a-zivout ar roueelezh vretoned hag a oa kollet. Pediñ a raen Eskemm ur mesaj, ur furnez gant ar kubenn evidoc'h, evit me, ma mammig hag ar mignoned ivez. Me da'm soñj se zo ur raskin mat, va ya, ne vo ket derc'hel din. Kerent-meur, graet deoc'h evit ar bennozhioù hor poa resevet. Degemer a rit din pep seurt bennozhioù deus ar c'hosmoz dre al liderezh drouizel e-giz an Dreugfein betek ma c'halon ha amañ e-barzh an iliz ouzh an iliz e-kreiz ar pred-holl Breizh. Resevout a ran ar profoù rak ma profañ e veze bemdez ac'hanon. Ac'hanta ho brokusted leuniañ a raio ma c'horf gant o feiz ar vertuzioù gant o vertuz an anaoudegezh. Bremañ gant an tad hag a zo hag an Dreven hag Dreven-Meur ivez, me a vo da evañ ur banne dour buhez, dont da lopañ ur banne dour buhez. Setu amañ e-barzh ma c'horn. Se zo ur chug-frouezh hein, n'eo ket ur gwin. N'eo ket ur gwin ruz. N'eus ket alkool e-barzh hein. Amañ, setu amañ un dour-vuhez. Behold, the water of life. Behold, the water of life. Ben a zo un avel gant al letern ha gouezet da'm soñj. Penaos eus ar raskin. Amañ hiziv, klevet a ran an haroz Gudrod d'ar Gudrandsal e kerez da lâret. Bremañ, enoriñ a reomp penn-viking-mañ en deus gwarezet er familh e gloan hag e vignoned a-enep brezelioù an aotrounez gristen e fell dezho distrujañ o c'hreunioù. Gwarezet he deus e dud an doueed. Doueed e oa gwarezet Mat, fall. Soñjal a ran en-dro dezhañ ha leun a spi am eus evit ar peoc'h. Emaomp o vont da bediñ evit ar peoc'h er bed hag etre kristianed ha paganed. Enorin vo bet lakaet dit, te, Gudrod da Gudrandsdal. Heil ha Heil ha waseila. Heil en waseila. Pediñ a raen gant un tad mat, lakaet 'm eus ur prof evit an oferenn. dor-dal zo bet prenet. Laezh an dor-dal zo bet prenet. An dorioù zo bet prenet bremañ, setu. Bremañ, trugarekaat a ran d'an holl, trugarez deoc'h.